Alik kadongan lasro apa jumpa kita muse di pertanyaan palabo roha di channel YouTube YKB namar kata batak tuba. Adorak so manangi kon hata ni dibatasi pa kusur ni rohata julu mahita martangiang. Ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, Raja ni ngulu nami, ihoda le Tuhan mual ni hanguluan nami. Ala ni roh kami nuai mangili-hili tu adu pamu. Asa totong ale Tuhan legonomu di kami hanguluan, legonomu di kami nang katampe. Laho manugu-nugu kami tulomo ni roham tunading gani. Si roham parsahalai mahami ale Tuhan di bagasan todim porbadia. Mau lihat madiko marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Dihamuna aliaka dongan ia si pakusur-kusuran rohatta dibuat siang buktu wasiat kekal nama dolang upa banua gijang. Nah di enet siap pilih pitulu ayat 10 sahat tu obat ayat sada. Jala nagadi ujahan ni si pakusur-kusurat pa ima siap pitulu ayat 10 obat nama dok. Oddo tahe. Kukalopahon na dipudiku ku iahi akka na dijulu. Dopak padangido upus-pus dopak upa hamonangan nasia pajuon di batas yang hijau di bagasan Kristus Yesus. Kira sudir zol mamaras ni roha molo madapat upa. Iya deh. Pangat tusian di upa di padoanon di masian hatagurina brebeyon namar labatan pangargayon manang tadda hasangapun tu sada-sada halak namonang. Haduaon di bagasak Kristus adong dua lapatan 5. Haduaon na di basa-basahon nasopola manggarar jala adus ni hapersiaon marhite nama jamoton haduaon na saat roh diujuna. Di teologi haduaon kuliah reformasi di dok debata di bagasan panebusion ni Kristus pasi tokojol majalah menjujol mai di bagasan kabadiao. Nasa halak na porsea di victory ala haporseon na manang didot di atanasi justification jala di perbadiai sanctification di bagasan ngulu ari-ari budang do jol maholang na madjakon ngulu na pinasitong ni panubusion ni Kristus ido alaidang mangulu jala manguda di bagasan kabadiaoni pamikiron na sida hokdo tu akka haportibionon sialani na hokdo be na sida pau pajojak na sida gabe musuh ni silang ni Kristus. Amit taurion marhite pranubusion ni Kristus di masih lehon-lehon debata pauliok kita zolma sian uumbusa jala ikon marhabadiao di bagasan hasatiaon sahat prodi ujungna wakana monangima mandapo upa banua bijang ima pamatang pardagi taon di pauba muse kaduan gabi sarupa tu pamatang ni Kristus naukehe jala namar mulia. Sialani do asa ikos saya adong usaho di kita. Laho makka monakos silehon-lehon di porbadia. Jala totong marhara yobi mas swadahon dirina. Songoni majolo pertanyaan ta sadarion alai sotu lupa kamu aliak kadongan like subscribe jala sagi homamuse tu akka dongat tanah asin. Marhite nunga dot amuna patol hason barita nauli rap dohot ye kabion lihat portibion saya di pasu-pasu tu atai mahita horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB.
dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.